desde hace varios días se encuentran en una iglesia que ahora está siendo utilizada como albergue. La comunidad de La Vega es una de las más afectadas debido a las constantes lluvias en la ciudad capital. En este lugar ya se ha habilitado un albergue en donde varias familias esperan pronto recuperar lo que en su momento fue su hogar. La caída de un árbol sobre 5 casas y los continuos deslizamientos han dejado a 2 personas heridas en este sector de la zona 16, entre ellas Madeline, una niña de 4 años quien luego de una semana de estar hospitalizada ha regresado junto a su familia. Bendito sea Dios, mi nena ya salió del hospital ya está un poquito mejor, lo único que necesita antibióticos para que le sanen su herida, ¿sí? Y del árbol que se nos cayó sobre la casa fue un tremendo susto que llevamos, porque imagínense que estábamos durmiendo. Fue a la 1:30 de la mañana. La iglesia evangélica Unción del Poder del Espíritu Santo es uno de los 3 albergues habilitados por la Conred en todo el país. En este lugar, 10 personas de diferentes familias conviven desde hace una semana y temen porque los insumos se acaben pronto, por lo que piden el apoyo por parte de las autoridades. Ya ayer cumplimos 8 días de estar aquí en el albergue, porque nuestras casas, las 2 casas de la muchacha que se llama Nancy se destruyó y la mía también. Ayer se les terminó la ayuda. Ahorita pedimos de corazón que nos ayuden porque tenemos niños pequeños, tenemos bebés. Los afectados aún buscan entre los escombros algunas de sus pertenencias, principalmente ropa, aunque las lluvias de los últimos días han complicado esta labor. Y lavando la ropa que nos quedó enterrada todavía, porque varias ropas nos quedó enterrada. Y lo demás sí se destruyó todo, no nos quedó nada. El INSIBUME pronostica que las lluvias continúen durante el resto de octubre en algunos puntos del país, por lo que se ha declarado alerta amarilla institucional y alerta anaranjada en Escuintla. La Conred ha habilitado 3 albergues, 2 en la ciudad capital y 1 en Suchitepeques. En total, 61 personas han quedado sin techo a causa de la temporada de lluvias, pero con la esperanza que muy pronto el sol vuelva a iluminar sus vidas. Con imágenes de Carlos Hernández por una Guatemala en paz, Nimsi Rosales.